Alice claqua la porte du taxi avec une violence qui fit sursauter le chauffeur. « Merde !» cria-t-elle en français, les yeux rivés sur l'écran de son téléphone qui affichait l'heure impitoyable, 18h45. Le vol pour Paris avait décollé sans elle, emportant avec lui ses rêves d'un retour paisible à la routine. Elle se tenait là, au milieu de l'aéroport de Barcelone, entourée du brouhaha des voyageurs pressés, des annonces en espagnol et en anglais qui résonnaient comme des reproches. Ses valises à ses pieds, elle sentait une vague de panique monter en elle. Comment avait-elle pu rater ce vol ? Une simple sieste trop longue dans ce café du quartier gothique, et voilà, tout s'effondrait. Alice, 28 ans, graphiste parisienne en pleine crise existentielle, avait prévu ce voyage en Espagne comme une échappatoire à sa vie monotone. Mais maintenant, coincée ici pour au moins 24 heures, elle se sentait plus perdue que jamais. Errant dans les rues animées de la capitale catalane, elle décida de marcher pour calmer ses nerfs. Le soleil se couchait sur la Rambla, teignant les façades d'un orange chaleureux. Les touristes affluaient, les artistes de rue jonglaient avec des balles multicolores, et l'air portait l'odeur des tapas fraîchement préparés. Alice s'assit sur un banc, les larmes aux yeux, se maudissant intérieurement. C'est alors qu'elle la vit, une femme aux cheveux noirs courts, élégante dans sa chemise blanche impeccablement repassée, qui s'approchait avec un sourire timide. « Vous semblez perdue, dit-elle en français, avec un accent parisien pur qui surprit Alice. « Puis-je vous aider ?» Chloé, c'était son nom. 29 ans, professeure de littérature française expatriée à Barcelone depuis 2 ans. Elle avait vu Alice depuis le café d'en face, son désarroi évident comme un phare dans la nuit. Elles parlèrent pendant des heures, d'abord de l'incident du vol, puis de tout et de rien. Chloé raconta comment elle avait quitté Paris pour fuir un amour brisé, cherchant dans les ruelles espagnoles une nouvelle inspiration. Alice, touchée par sa franchise, se confia à son tour, sa vie sentimentale en miettes après une rupture avec une collègue, son besoin de recommencer à zéro. La soirée s'étira comme un fil d'or. Elles marchèrent jusqu'à la plage de la Barceloneta, où les vagues murmuraient des secrets à la lune naissante. Chloé prit la main d'Alice sans un mot, un geste simple qui fit battre le cœur de la voyageuse égarée. Pour la première fois depuis longtemps, Alice se sentit vue, comprise. Elles rirent de leur maladresse commune, de leurs rêves inavoués. Chloé parla de Proust et de la Madeleine, comparant ce moment à un souvenir qui s'imprime à jamais. Alice, enivrée par l'air marin et la proximité de cet inconnu, osa un baiser furtif sur la joue. Mais au fond d'elle, Alice sentait une ombre. Chloé semblait parfaite, trop parfaite peut-être. Elles passèrent la nuit dans un petit hôtel du quartier Elborn, parlant jusqu'à l'aube. Chloé avoua son attirance pour les femmes, son passé marqué par des relations passionnées mais éphémères. Alice, qui avait toujours assumé son orientation lesbienne sans tabou, se sentit libérée. Leur première étreinte fut douce, emplie d'une tendresse qu'Alice n'avait pas connue depuis des années. Le lendemain matin, alors que le soleil filtrait à travers les volets, Chloé prépara un café fort et des croissants achetés au marché voisin. Elles planifièrent la journée, une visite à la Sagrada Familia, un pique-nique dans le parc Güell. Alice oublia presque son vol raté, cette rencontre transformait son malheur en miracle. Mais en fouillant dans son sac pour son téléphone, elle trouva une lettre froissée que Chloé avait laissée tomber. Curieuse, elle l'ouvrit discrètement pendant que Chloé était sous la douche. Les mots la frappèrent comme un coup de poignard. « Ma chère Elena, je ne peux plus continuer ainsi. Notre amour est un mensonge. » Signé Chloé. Une date récente. Alice sentit son monde vaciller. Qui était Elena ? Était-ce une trahison en cours ? Elle remit la lettre en place, le cœur battant, feignant le sourire quand Chloé revint. La journée se poursuivit dans une tension larvée. À la Sagrada Familia, devant les tours élancées de Gaudí, Chloé parla de l'architecture comme d'une métaphore de la vie, inachevée, mais belle dans son chaos. Alice hocha la tête, mais son esprit bouillonnait. Le soir, lors d'un dîner dans un restaurant andalou, elle ne put se retenir plus longtemps. « Qui est Elena ?» demanda-t-elle d'une voix tremblante. Chloé blêmit. « Comment sais-tu ?» Puis, les larmes aux yeux, elle raconta tout. Elena était son ex, une Espagnole avec qui elle avait vécu une passion destructrice. Elle s'était séparée il y a des mois, mais Elena refusait de lâcher prise,
envoyant des lettres suppliantes. Chloé avait écrit cette réponse pour clore définitivement le chapitre, mais n'avait pas eu le courage de l'envoyer. Alice se sentit soulagée, mais une graine de doute était semée. Était-ce la vérité? Elles firent l'amour cette nuit-là avec une intensité nouvelle, comme pour effacer les ombres. Pourtant, au fond d'Alice, une voix murmurait que rien n'était aussi simple. Les jours suivants furent un tourbillon de romances. Elles explorèrent Séville, avec ses jardins luxuriants et ses flamencos enflammés. Chloé initia Alice aux secrets de la ville, les patios cachés, les tapas authentiques. Leur lien se approfondit, mêlant rire et confidence. Alice parla de son enfance à Paris, de sa mère absente, de son besoin d'amour stable. Chloé évoqua ses voyages, sa quête de sens dans la littérature. Mais la trahison couvait. Un soir, à Grenade, devant l'Alhambra illuminée, Alice reçut un message anonyme, une photo de Chloé enlacée avec une femme, datée de la veille. Son cœur se serra. Confrontation explosive, Chloé nia d'abord, puis avoua. C'était Elena, revenue à l'improviste. Elle s'était vue pour discuter, mais un baiser avait échappé. Alice hurla, les larmes coulant. « Tu m'as menti !» Chloé pleura, suppliant le pardon. La nuit fut un chaos d'émotions, de cris et de silences pesants. Le lendemain, Alice erra seule dans les rues de Grenade, le cœur en miettes. L'Alhambra, si majestueuse la veille, lui semblait maintenant un palais de mensonges, avec ses murs ornés de motifs arabesques qui cachaient des secrets millénaires. Elle repensait à Chloé, à leur rencontre fortuite à Barcelone, à ces moments où elle avait cru trouver l'âme sœur. Comment avait-elle pu être si naïve? Chloé la chercha partout, envoyant des messages suppliants, « Laisse-moi t'expliquer. » Ce n'était rien, un adieu maladroit. Alice ignora son téléphone, préférant se perdre dans la foule des touristes. Elle entra dans une petite église, s'assit sur un banc usé, et pria pour la première fois depuis des années. Pas à un dieu, mais à elle-même, pour trouver la force de partir. Pourtant, l'attraction était trop forte. En fin d'après-midi, elle accepta de rencontrer Chloé dans un café ombragé. Assises face à face, elles parlèrent pendant des heures. Chloé raconta son histoire avec Elena, une relation toxique, marquée par la jalousie et les manipulations. Elle avait fui Paris pour cela, mais Elena l'avait suivie en Espagne. Le baiser était une erreur, un reliquat d'un passé qu'elle voulait enterrer. Alice écouta, les yeux embués. Elle se rappelait ses propres blessures, sa rupture avec Sophie, sa collègue, qui l'avait trompée avec un homme pour « tester ». La douleur était similaire, un écho qui résonnait en elle. « Je veux te croire », murmura-t-elle, mais la confiance est fragile. Elles décidèrent de donner une chance à leur histoire. Direction Madrid, pour un nouveau départ. Dans le train, serrées l'une contre l'autre, elles parlèrent de l'avenir. Chloé promit de couper tout contact avec Elena. Alice, touchée par sa vulnérabilité, l'embrassa passionnément, scellant un pacte silencieux. À Madrid, la ville vibrait d'une énergie contagieuse. Elles visitèrent le Prado, admirant les toiles de Goya et Velázquez, qui parlaient de passion humaine, de trahison royale. Chloé comparait leur amour à un tableau inachevé, beau dans son imperfection. Alice, peu à peu, se laissa convaincre. Mais le destin en décida autrement. Un soir, lors d'une promenade au Retiro, Alice surprit Chloé au téléphone, riant doucement. « Oui, Elena, je t'aime encore. » Les mots la transpercèrent. Furieuse, elle s'enfuit, courant à travers les allées bordées d'arbres centenaires. Chloé la rattrapa, essoufflée. « Ce n'était pas ce que tu crois. » J'essayais de la repousser définitivement. Mais Alice n'écoutait plus. La trahison était trop profonde. Elle prit un taxi pour l'aéroport, réservant le premier vol pour Paris. Seule dans sa chambre d'hôtel, Chloé s'effondra. Elle repensait à Alice, à son sourire lumineux, à leur nuit d'amour. Pourquoi avait-elle laissé Elena revenir? Était-ce la peur de la solitude? Elle écrivit une longue lettre, expliquant ses faiblesses, son amour sincère pour Alice. De son côté, Alice atterrit à Paris sous une pluie battante. La ville lumière lui semblait grise, vide. Elle rentra chez elle, un appartement exigu dans le Marais,
et pleura toute la nuit. Les souvenirs d'Espagne l'assaillaient, les baisers sur la plage, les rires à Séville, la douleur à Grenade. Des semaines passèrent. Alice reprit son travail, mais son cœur était ailleurs. Un jour, elle reçut la lettre de Chloé. Les mots étaient poétiques, empreints d'une mélancolie française, comme chez Baudelaire, notre amour fut une fleur du mal, belle et vénéneuse. Mais je crois en la rédemption. Touchée, Alice répondit. Elles commencèrent une correspondance, prudente au début, puis de plus en plus intime. Chloé quitta Barcelone pour rentrer à Paris, cherchant un poste d'enseignante. Leur première rencontre fut tendue, dans un café du quartier latin. « Je t'ai trahi », admit Chloé, les yeux baissés. « Mais j'ai appris. » Alice, après un long silence, prit sa main. « Moi aussi. » La vie est faite de chutes et de relevés. Elles reconstruisirent lentement. Des promenades le long de la Seine, des dîners chez des amis communs. Leur amour devint plus mature, ancré dans la réalité. Mais une nouvelle ombre surgit, Elena, apprenant le retour de Chloé, envoya des messages menaçants. La crise culmina lors d'une soirée. Elena se présenta à l'appartement d'Alice, ivre et furieuse. « Chloé est à moi » hurla-t-elle. Une dispute éclata, verbale mais intense. Alice, défendant leur couple, la mit dehors avec fermeté. Cet incident renforça leur lien. Chloé obtint une ordonnance restrictive, coupant définitivement les ponts. Alice, de son côté, affronta ses propres démons, consultant une thérapeute pour guérir de ses blessures passées. Leur relation évolua vers une profondeur inattendue. Elles voyagèrent ensemble, cette fois en France, la Provence avec ses champs de lavande, la Côte d'Azur et ses eaux turquoises. Chaque moment était une célébration de leur résilience. Pourtant, le doute persistait parfois. Alice se demandait si la trahison pouvait vraiment être effacée. Chloé, sentant cela, multipliait les gestes d'amour, des poèmes écrits à la main, des surprises romantiques. Un soir, à Nice, face à la mer Méditerranée, Chloé s'agenouilla. « Veux-tu m'épouser » demanda-t-elle, une bague simple à la main. Alice, les larmes aux yeux, accepta. C'était un engagement non pas parfait, mais humain. Le mariage fut célébré dans un petit village provençal, entouré de vignes et de cyprès. Des amis de Paris, des collègues d'Alice, et même la famille de Chloé venue de Bretagne. La cérémonie fut simple, empreinte d'une joie pudique, à la française. Alice portait une robe blanche fluide, Chloé un tailleur élégant. Elles échangèrent des vœux personnels. « Je promets de chérir nos faiblesses autant que nos forces », dit Alice. Chloé répondit, « Notre amour est une odyssée, avec ses tempêtes et ses havres. » La lune de miel les mena en Italie, mais leur cœur restait ancré en Espagne, là où tout avait commencé. Elles revinrent à Barcelone, cette fois sans ombre. Marchant sur la Rambla, Alice serra la main de Chloé. Sans ce vol raté, nous ne serions pas ici. Mais la vie n'est pas un conte de fées. Quelques mois plus tard, Chloé reçut une offre d'emploi irrésistible, un poste à l'Université de Madrid. C'est une chance unique, expliqua-t-elle, les yeux brillants. Alice, attachée à Paris, sentit une fissure se former. Et nous, demanda-t-elle. Les discussions devinrent âpres. Chloé voulait partir, arguant que l'amour pouvait survivre à la distance. Alice, marquée par les trahisons passées, craignait l'éloignement. Madrid, c'est là où Elena vit, murmura-t-elle un soir. La tension monta, culminant en une dispute violente. « Tu ne me fais pas confiance » cria Chloé. Alice répliqua, « Comment le pourrais-je, après tout ?» Elles dormirent dos à dos cette nuit-là, le silence plus lourd que des mots. Le lendemain, Chloé partit pour un week-end seule, pour réfléchir. Alice, rongée par l'angoisse, contacta une amie commune. « L'amour vrai demande des sacrifices » lui dit-elle. Alice comprit alors, elle devait lâcher prise. À son retour, Chloé trouva Alice avec des valises prêtes. « Je viens avec toi » annonça-t-elle. Surprise, Chloé pleura de joie. Elles déménagèrent à Madrid, Alice trouvant un travail freelance en graphisme. La vie en Espagne fut un ajustement. Alice apprit l'espagnol, se fit de nouveaux amis.
Chloé excella dans son poste, enseignant la littérature française avec passion. Leur appartement donnait sur la Plaza Mayor, où elles aimaient s'asseoir pour observer la vie passée. Pourtant, Elena refit surface, un jour, par hasard dans un café. Elle s'approcha, polie mais insistante. « Félicitations pour ton mariage », dit-elle avec un sourire forcé. Chloé, ferme, la rembarra, notre chapitre est clos. Alice, témoin de la scène, sentit une fierté immense. Leur amour avait surmonté les épreuves. Elles adoptèrent un chat, symbole de leur foyer stable. Les soirs, elles lisaient ensemble, Chloé récitant des vers de Rimbaud, Alice dessinant des portraits d'elle. Mais un drame inattendu frappa. Alice apprit que sa mère, avec qui elle avait des relations tendues, était gravement malade. Retour précipité à Paris. Chloé l'accompagna, soutenant Alice dans les hôpitaux froids. La mère d'Alice, sur son lit de mort, confia « J'ai toujours su pour tes amours. Sois heureuse. » Alice pleura, réconciliée avec son passé. Chloé fut son pilier, prouvant son engagement. De retour à Madrid, elles décidèrent d'avoir un enfant. Via insémination, Alice porta le bébé. La grossesse fut un temps de joie et d'inquiétude partagée. Chloé, attentive, massait ses pieds gonflés, chantait des berceuses françaises. La naissance de leur fille, nommée Louise, fut un miracle. Tenant le nourrisson, Alice regarda Chloé. « Merci pour cette vie inoubliable. » Les années passèrent. Louise grandit, bilingue, courant dans les parcs madrilènes. Alice et Chloé, maintenant dans la quarantaine, regardaient en arrière avec tendresse. Les trahisons étaient des cicatrices, mais des cicatrices qui racontaient une histoire de résilience. Un soir, anniversariant leur rencontre, elles revinrent à Barcelone. Assises sur la plage, elles trinquèrent au vol raté. « La vie est imprévisible, » dit Chloé. Alice répondit, « Mais avec toi, elle est belle. » Louise, à 5 ans, demanda un jour, « Comment vous êtes-vous rencontrés, maman et maman ?» Alice et Chloé échangèrent un regard complice. « Grâce à un vol raté, » répondit Alice en riant. Elles racontèrent l'histoire, édulcorée pour l'enfant, mais emplie de la magie de ce moment. Leur vie à Madrid était épanouie. Alice avait ouvert son propre studio de design, collaborant avec des artistes locaux. Chloé publia un livre sur la littérature lesbienne dans la France contemporaine, dédié à Alice. Leur couple devint un modèle pour leurs amis, prouvant que l'amour peut renaître des cendres. Mais les ombres du passé ressurgissaient parfois. Elena, mariée et heureuse, croisa leur chemin lors d'un événement littéraire. Elles parlèrent poliment, sans rancune. « Tu as trouvé ton bonheur », dit Elena à Chloé. Celle-ci hocha la tête, « Oui, enfin. » Alice, observant de loin, sentit une paix profonde. La jalousie avait disparu, remplacée par une confiance forgée dans le feu. Avec l'âge, elles affrontèrent de nouvelles épreuves, la maladie de Chloé, un cancer du sein détecté tôt. Alice fut à ses côtés pendant les traitements, tenant sa main lors des chimios. « Nous vaincrons cela ensemble », murmurait-elle. La rémission fut un nouveau départ. Elles voyagèrent en famille, Paris pour voir les grands-parents, l'Espagne profonde pour des racines. Louise, adolescente, assuma fièrement ses 2 mères, militant pour les droits LGBT. Un jour, Alice surprit Chloé en train d'écrire une nouvelle lettre. Inquiète, elle l'ouvrit, c'était un poème d'amour pour elle. « Après toutes ces années, tu doutes encore », rit Chloé. Alice l'embrassa, « Plus maintenant. » Leur histoire, kitschée de romance française, était un témoignage humain, l'amour n'est pas linéaire, mais un chemin sinueux fait de joie et de peine. Elles enseignèrent cela à Louise, qui grandit en femme forte. À la fin de leur vie, assises sur un balcon madrilène, elles regardèrent le soleil se coucher. « Sans ce vol, » murmura Alice. Chloé compléta. « Tout aurait été fade. » Elles s'endormirent enlacées, leur amour éternel dans les étoiles.